Үтүгүн болоктон күндү көрөтчүлөр дере бүйүн бийгим, майя бөхөлөгөн, комсомурска болосо теркеллибит, маннатон Станиславка келлибит. Станислав, здраво. Здраво. Станислав, не обудап ден бете болгана урбанне тутуунан жарыктыңдар. Бу жаракан көстүлөх, ушул байкин кон болосо ты оңорбут кеги болот. Анан болгана же бүгүн кени кетти кастебит, кени тухунан биз жакпыт. Атон тахаджат тынны төрдөн такка карадыс бар бара. Бара. Анан же билген анна кафе барыкты долбарын аттан. Же бу өркемне үле болмай онуттан дизайны нин адда ким орун берди. Контрагын иктенче бекке бекке хилга. Төсөйпит. Майя дистрасиядан кетти. Ага. Ну Күндер уже бди шуунин проектинин бедре орун адда орун турулар да. Атон управление архитектураны кетти, у нас центр компетенции компетенции один бар кимерге олор күндер аяктар да. Ага. Кимерге төлөн алыптар да. Сону би студо вот ерсен мит олоқа келер деп кетти. А майып берген мит бедер укута мне немножко площадки, но остальные мы реконструкции выдохло добавили. А то материал, когда кто масс, он на тимире, и? Ага. Туда концерт цветом на вкладе. Масс он на тимире. А ну тимире не вартан на бегах, а кастан алкат бы. Тимире не вартан, вот он. Ага. Отлаган вартан тахаран, где в кубик. Она бы отдельный штукер, он вон, как и он. Аркалан, Каласкалан, Дев. Ааа. Да я могу. Ааа. Бригада была, хотя бы ты. Бригада, ага. У вас тут дикие люди, вот так вот, блин, тура, а на целой бригаде видели. Хасол вары, бригада, ага. Ну, хасты бригада вары. В основном, ага, в основном, бригада вот, хотя, алс пола вот, а он на тот, имеет, что бригада, когда мы тура, топ-пера был, подряд перемитами, маскалы были. Он еще на амфитеатр, да? Он на весь Альбаудин квадросфера варов, на команда. Раз. Эчилехта дыхэ. Эчилехта дыхэ, ага. Оголом манны гален ойнехтарин дыхэ. Чабилин кафе акирехта, халламы тымны, анналарам дя. Чудик, сиилига стихтэк. Дел күндүгөрөчлөр, бу биги эпидем курдук Майя Комсомольская площадын кафетер кит дебит. Тажрибем болот. Ондон Станиславтан. Станиславта улата маннык ток бар Майяга көчтүүлө ахирдери бартын эңгөрөп кетти. Тон үлөпүт экинчи он асылтан доктор бун кетти. Петров Федор Александрович, Лукин Алексей Ефремович. Тон Хиндлять бит, ага. Буднина Тархалаху рака мостор бупут, вот так, красивый, да. Майнска улица, устутун тротуар бупут, чё и бабот, да. Ол топтал, короче, тери нету гер, он даже световой фонтан дену рупут, кремель дюри и нарас вот на умер. Он на то, где моя игры по волосы, ритан чтахана, моя гири чтаха, и не чтахана фасад, вот. Дену вот так вот еще байдих. Ну, куда дали купить, это топ сары, майяны топ сары мытте. Он на тон Федор Кузьмич Попов майя кирига скверинами сангаргатан бербит. Вот хоба. Кустюля хотели, что она топ сары на уром бербит. О, темерина. А ну вот он и имбат на метод дарит. Ага, вот он. Это освещение, это архитектурное освещение, это день. Бәм инженер электроснабжение делях полам мы на тот. Эй. Мы кудук. А мне то куда на товар сабдин кита. Мандык вот так травит та. Мандык на вот та один хаю плана. Эй, дичи бай нек полу идем это тюлели идем это.
Үлелігір тақытына олата идея келеді? Идеялар енкерелдер бұл ең арасы. Онды күні қалын еңіп. Үтарқалақ мұста дәреде. Онды арқы оттыр еме. Онды отты құтта еңіп. Бұрбылан көрек қалын еңіп. Илеп бұты. Қоу көстіте олақадың бола алыр болады. Шөй байырттен. Оны көрдік. Төбілі бұйы процесс бұйыр. Шөй бай идеялар керешілер. Көрдіп Отанлан жиен тутуға ұлсан көрілі кіпті жағына? Білген хүрін отан благоустройство ағы дебіт. Отан иннеке біт, сығы біт, отан онлы күлдікка баранеге біт. Әдәр дөнер бұлақ бітте. Хайдан еқті ақ біт, онлы отан нүкі тиеқ бітте мет бағаны алақ біт. Жиен тутуға ұғыр деу көт. Отан қадда қалағы, туы қана кем бастан табарыстар күтті Мен бәм студенті көркі керен барамын, оны көркі лоқсайын қалылағымды. Оны бәм урбанник күрдігіме үлі дейірдім электрикінен, электромонтағынан жартын әртейім. Бұрды өне настройкалыр оңғырар әртейім. Онтон манна, оды ұттырым ол көңбіңе. Федор Александрович ПМК мегені стройгі тұқ прораб олайды. Прорабты үлі дейді бұта. Алексей Ефремович бәді әме ұрбайны көрдік автосервисті ағын үлігер еді. Антон, бұға қалағына бәді ұрбайны көрдік қолыра Алексей Ефремович қалауды болу. Дейді тұту ағын ер, үнік стройка түтір. Антон, ол автосервисті әді олар ұрт, гараштақ. Антон, мен бір бірі, масынау ұстар бұдан қайы бұдан болан, ұны мұстау бұдан болады. Антон, қалан көрі Үлләйік қайын, мұны күлілер бағылар еңдей көрді, ұлса көрек қайын еңдей көрді, сүбәк әлері болық бітті. Ұнты ол соттағының, сұрияғының, бұғытың, сотуғытың бұрдың қолыры. Федоричсан үшкіндер бейіға, үлде ақ бірінші ке? Документ үлетінде. Документ үлетін, проегін көрі Қадар түмсен бәбіт қамағындан тұн, доғыттыр бұтың қая өлбән керім бардақ бөтті. Бұраттыр бұт, енді болын. Аймақтар. Аймақтар, енді құрдық, үнік сомағылығы мұт үлейден, үлейден ұстан бардақ бөтті. Оны бұры бола бұт, тоқ бұтта бұт, енді балай дағаны қолы бұры. Летіне бұды құрғыттатарда Құрдық болды бұд, нұнынек үләдей бітті жан. Алық тақтыр майылар бәдірі астында көрілділер. Құры үлі бітін сербәттір. Алық тақ жан, хембер аған ең көрін еңді. Тағамай көстілі ақы болады. Алық тақтыр, ғай ханаларын хекін аптылар бұл. Әме, нұнынек Құрдық ханты бұл. О, бұл, пісталар бұд ең аған елді Ата ені сүрінден ақшағына инженер боларын бұғытынан электрик өттігері оқтар болады? Мен, аха, бәм өттін өт үтчағын, бәм өттін арақсар болақ бөтті қолғыра. Конструкция түттін ол Федалақ, Алексей Бағараллар қолғыра. Мен бұл инженерия өт үттін қайы өт, оны қолғыра қорқыларын бұғытынан материалын, тоғын көрдемін қорықтан тағарар болады. Құваркаларын әрі болдар жо, құлғырын көрәбін, тұтауын, қабауын, көмірәуіт, бәуі сатауыт үнде көрді. Оттан мейіндік, үлен үксеніндік ұрғы ерде көрді. Оттан бұл инженер өреған қаттық қалып өкіні, бәйін сығынна ғатынды оғы әджерді, оғы әджерді әрегін. Оттан, ием бәйті ме тұқ, ин Көкемдерге бұл районынлар әді бұтты. Рейс әтті түр олып бұтым, район электрикси сейті. Оның жолыр ұмын қолығыра. Қадарат, мен бәм, ем энергетик бәмімен қадарай ол еденен бәм. Тұтыған бар бұтым деу құрдық. Иеған қатар, иен тұйыған қатарда. Бо, майер егер дебін қолығыра күра дебін, сын палкада дейділер деу құрды. Жану көтті бізсе бен қайығын, батығы деуін, ұлысығы деуін астаналары деу көрдік. Нұттың үлейін идем қадарындық бәді қырардақ бүттен деу көрдік, атты бар деу бұда. Нұттың, екі тегінші алтағылға майыр тұс қолытын білебдім, Владимир Лариона Патынан,
11 класс, Кренчал Султан, он берег угодил. Он на разы же тута, когда кто не вернее галавду. Оха, ягу. Сала государственного университета. Сала государственного университета был. Мусабатна, он там хотогу или федеральный университет побудеть. Он только битер битим. Инженер? Инженер электроснабжения. Электроснабжения. Физико-технический институт. Алата крадах это катарлан. Ага, куда? То на крадах это не. Твора поедивин, твора умрога ты ради меня. Нарендик. Вот я готир чего сиди ради. Туго умрога ты где? А то, а школа, он же микрофон да поедивин дел куда. Он это ха холора. Ин активный голоса типа ла. Холора. Кеханги теряй энергию, дискотека колорка дел куда. Он это бэм. Когда мне музыка ухахаться, я нахуй дети мне дал. Ну, микрофон на льда поедивен. Тельбах, бем хлора. Гаражка дана вот тага. Такси лирен дахтан на. Рация лирен да поедем беревен дюк курдук. Эдни курдук. Чего сидим там? Антон хайден юнен юренен. Антон. Антон не пыл даймен гулик бидем. Эссе ди. Ага. Пыл даймен га инженер на латчик тен. Доносы какие он лепит, он не гибит им дело. Прапи охота вудлади. Гранильный станок торбаллар, автоматическая гранкалар даваллар. А дар бит бетей гевер киби курды гатим он то. Эми хаян бери векалян каралан. Хахан таккиян, хахан дебу курды. Хин бахалан улепит им. Он же урбани курды ипаранан мын хаглавит им. Ол кемге. Он оттон корак камемандык. Легко побитьем, но вот я сейчас обслуживание гаин, тедрилом мне. А то опыт бар был, а то не. А то опыт не хамба. Опыт, лен стояй, опыт кренер, мы на бубу отрек тали идем мы тами, холора. Тора та вот два та холора. Плюс один копыт один сорна не хан. Холора не скажу мне, а спеди ты мне та вот два та мне кренер не будет, ну курдук. Он такая лох, блокнот курдук курдук не я. А то блокнот тен, твоего блокнота уже, он уже варит. А такие умные гавины поли. Умные есть такая ханата, где на ролл жду доктором. А с кем он никогда в этот день не бил, я когда, он так тебе курдук, варит это. А ну бен, мы телетаули лихианди, медицина катастрофа, медицина. Бен, мы это сурин лихи дяпин, сахал готов испытать медицина, как мы кинеди. Хахалята, сюрюнлета санавиация, он начальник отдела материально-технического снабжения. Хайство тюн корюбин. Где вот масынулар, где курдук. Ну, же, бағаруттан бу берені көрешілер ханылары олу, қаддақ манлык сюрюн үлеліктары урбан әйкетін тәңгі тұдуққа хавиден. Атон. Ане қаддақ табулары еға. Береметтары тонар. Білемек керекте хейте болыр. Бүкін неке қолуыра тоқ барты төлі бірдәк, кінам барым бүкін неке үлләм барын стақына біреме біт. Кея қолуыра ханыры де, біреме. Мұнны өлі дейін қолуыра кеға түтер дейәк дейін қолуыра мұн тоқ күлді оқыған күнгін болан деген үрігілерге қолуыра мұн материалдарғын алаған отыр бұрырды қобын, онтан опыскам ұлыбын опыск Кило поско олорор, хлтан лай гранихер. Холбура. Бастан холбура крабля не лидиан. Тепчу гурду хэта вудлайд. Берем була холбура уже береме. Нек хаянэр. Ты улюнгэ пейдне хэмэ хэта гали? Онлук по. Но мэ хэдяхэ пейдне стяху лай хэдябын. Бидде кюн токтахуат уле. Он на мэ холбура. Сан вияцэ холбура кюн ай хэмбир. Тюндер кюн стэрэ уле гир. Алла та бирематтары ханады болады, хэпкады. Мұттон. Масыналар түнер күністерген бірі хүйректерін нәді олейін. Әпетіне салан тұран деп күрдік. Мұттон, доғыттырың атастарын бейге жарықтарына доғыттан атыс өйділер болай. Оны хүрдә үші дүйділер, хүрдә үйілер деймін. Бәм, мен хүрдә ханаға керін тұрамын.
Доктором, доктор, доктор, хирда уверен. Лем хирда я хотел доктор, доктор, не мне, но то тут ах то арестаром. Халура идилла бо. Обскатер кали, мне эренек уйделлер, калях пить на турген дела, тургенник баре деннер мне. Но то, а ротар дер мне. Хан бит ан дилла, бевит до конца варе хадилла. Мы квителлер, киндер мы бедрим, это хайло. А, уля гаттем брать, бог бога ты не кадил. Бо, не ками. Он не был лана, все как я хпит, хайло мы тем была. Худях, каника кинерга, часто это было вера. Бо. А то уля как кенгане, был бедрим. Уля кенгане, да. Уля все да, дигар бо, уля бол не. Дадир хамнир ки, это те пятигодик бреме, худях ти бед бол нер. То билингу яга үлелер хамны кеген булан талан бир батчалары булады. Билингу яны то үренешне тоха келип та барда. Урору үлелер хамитер дахана амма нөле ди варанден үен келден нитер бахта билин ким кийби тахвыт үлетен бул бут деп күлдү. А. Кшанда парад. Ото уна жекер генен тугунан кесе. А. Олоңар гыга тугунары Нургена он один чтобы как я нахпин, а лоб упут уже вонча хлбонер, бисер пит, а лоб упут, тенга лоб упут, и кушай бак из тахпин, Арина, София ден, ухан кем мастиклас, крак кем дисака, но тон, ой, крак мер, махтабун это ябин юрюгер. Кинек кэрэрэ нарта тох була. Кэрэвэд ахэвэд үлэвэ барэвэн мэн нарынлык бэрэвэлэргэ. Онда мэ бирэмэ та бихав дэлэ айда дир, аттар дир. Атон джэгэргэнэ мэ өйэн нады була? Атону, мэн отэн мақтан тұрамын этэн хэрдэ ашу дэгэ ону ол чагэр өйэр. Атон маха мақта бэнэ кэнэ хэд эхэн барэвэн. Оно тон билдэн тұрар тон урбайник яга булан була. Индеки тоқ буланнар баалары, доғыттырын, атастырын тугу. Көрігі жылары еңдегір? Бұлан, конечно, үрі направления құлғыра, оларын кәсірі әчіпет қадақын ауды деп көрді. Қадар хылға мандықын. Бүкі бұланын ауыд, өсердікі тоқтары дабайары, тіпчалары дабайары, солған объекттары ұлсан, бүлілі әкпеттен, бүкәрелі әкпет. Еңдегідер өсі ұлған тұтуларға кейбек кейден, Где тут аганер доволен холура? Улохан на ташкалары инде. Он нука да ти да, он нука мечтает им була, он нука холура хаянгин тиана не хтах була. Холура то кратан да халам барда холура, бири кеда ста тут он барда хана холура. Либо вообще синде тори месте дреда тут ока холура, или холура нежилой до помещения на холуре ки тутар була. Блин, каники холурга. Эсурга түрде хайдарды. Олар туту холура телек дуйнер. Холура анстаха о хаглавтар дянта биде көбүт уже тутан тура болалар ди. Холура онны холура ки көрөн эми. Но холура тутуунан жарыгарар дянга биппит туу көрөр ынды күшөйө бит холура. А, үлөгөн. Аха, үлөнө холура. Үлөн түмүгүн көрөр. Үлдө ашы холура бу. Би мында ол же доктордун кыта дөнөр холура. Бүтөрөм барам вектор холура бевит. Керей дем деме. Ол жыл сыйқылабыдың тоқтыбының бардың көрі әдір болақ бетті. Оны кіне қабе бетінде. Но ол құлбары бүппет тоқа керен қаматылы бітірен баран. Оныр күші ой болайды. Жоңғы әргеға көрі-көрі білі керен еме олар оларын көрілдірін еме өндір бәтер күрді ақты оқылар. Әлер олар құлбары оны күші онына дашы кейе барарғар қынаттанар дейін. Материал күтің ең қаттан ағалаға дейін? Оттон проегінен де холвора Россияттан бараттан болар бул акча. То холвора. Ожо сиженниктерген Хакастан, Иркутскайдан, Екатеринбургтан, Москваттан, Санкт-Петербургтан, Хакастан агалар. А интернеттен көрдү. Инде көрдөн таккан аха холвора. Бирин интернет сетин бар. Дах ари бостой хос ата ток болду. Чепчике болду. Этинде кеске такарга уркуген болду холлайды. Ну бадерин же коммерческие предложения нетандар. Бәдерін тоқтырын үйтандар. Хакас, төлеуетін дауын хакас күрді құмияндар үйталылар кендер. Сен өркелерді? Логистика, кәнекелерге мен үйдәк айдан тұрарды құлғыр. Бияға ғайрер.
Темир сол кәлі, темир солынан дағалай қынсөп, қолырек сыр болықына солынан серінен дағалай қынсөп, ұнатын, оға бұда үрбағыз күнен болады. Үй, ортатынан үй күрдік, ана бірейін, қолыры производителілер, қағындағына қолыры бе, ханы бітер, клепалар бұ күрдік, тейді бітір, лүбіт бар болар дейді қалдары, бар, ұнтын, қолыры производителілерін, рабочих дней, 45 рабочих дней изготовления берелдер, плюс транспортировка. Оно ком бартын, это пенгер бартын была, но не дергену бартын учетту хуннады. Эдде кадарин хайырын. Билеген, хакын бартаны кателлен келен ба? Бо, оно колору сол барыр, саас колору бе, илінен эргалору бұдын бұдын темеддер бұдын тамында бұдын бартын. Бәсте, май, кораттан олаларын тағаты бұд, бәсте ақтан олағаты бұд, нікте. Бұрын түн бартын көрі бұд. Логистика тоғытты, тоғына ғанатын, тоғын үйәрдәмметті. Саңа сағала атшылар ұлаттар бәйін күрдік қолығыр, әме онын төкөйді өжері ұлаттар балылар болу, тоқ тәне біленгеді. То барда қараттан ғалар. Москва не сразу строила стиле бұты. Опыт тоқ барда кәлен ер, кейт олуаққа үллән еңін нәді дегені бұн. Сөйін қалтты хеме бастан бар бауылай? Бар бауылайды. Онытын, әддеттен бартын көрін, нұтын, кей шоттан өлелі едір бұлайды. Нұтын, бір оның қоқ болар, толдуа көлләне хек қанады, ұлсәне хек қанады, нұтын, көлін хек опытырын өлен, жон білен көрін, бәдірі кәлін болылар. Бәдірі оңы ғудын қолыры бастан, бұрдық-күрдік елі тоғары, ұслуға ғатын оңы ғудын әтенгіт білен қолыры, сетімдер, социальны сеттер ет. Олын нұқат ағарыңы дейін, үлән еттінің сөптен мен толуа көлелі елдері сөбе беремеді. Сөп күндік үрәшілер өттен 5 Станиславқа мақтына бұд. Яқа мақтан, оны тұт. Бәң әйтгеғын арген көрдік кір. Бәң мақтабын білдер еқін бағара бұн. Түгінен тұғынан сөбелі рамалыр, бүйр өйір, жонды мұтыр ойда бітер, жоғыз аймақтар бітер, жекәгін бітер. Кейрі таққа көмілі әйдет доқыттыр бұты бар, барға мақтабын әтекім барам. Сөп, онтын әйеқа бейін бағыра бұд, тұн бәй жиылағыт, бәй жиылағыт бизнес күт әйді жәшелі тұрдын, сөйден анаттын үтті көптерлері дабай тұрын дейін бағы ханабын дейілді бұд, онаттын күндік өрәшілер кәті бұд, Манның Станислав құрдық әрбәрттерін білер, үлелі қамсы ғыджар үлелін үрітіп бұд әрбәрттерін білер болға қатына мейқа телеграм каналға әрбәртті дейін барыңыз сұрыйың санағатын дәстен, ұттың бейі әйәт әбет, аныз кі, көрші қадеді.